Tsam no peb los txog no peb los ncig ua si. Peb los ncig saum no, lawv muag ub muag no, qhov no tsheb coob li coob, lawv ua txhua yam txhua tsav no thiab na. Lawv tuav qaub muag na. Peb mam yuav. Ib tuav kom ib tais hab ntau. Tais tsib txhab. Nws nyob twg tuaj tuav? Npe hu cas? Qhia npe mas. Mas twb muaj niam, yog niam tsev ces qhia mas, seb puas xav tau kev pab yam twg mas. Cov no yog tuav qaub, tuav qaub pub peb noj na. Muag ib tais 5 txheeb, tais 5 txheeb no na. Ib ntsis peb los yuav ib tais peb noj. Peb mus xauj nram no seb lawv ho muag ib yam dab tsi thiab. Tuaj ntej, tag kis tuaj lawm. No tsis coob lawm, puas tas peb mus tod tsis nco qab los thaij lawm. Peb los saib lawv ua. Nthe nqaij, cov no yog nthe nqaij no. Ib tug 10 txheeb, ib tug 10 txheeb os. Peb los saib tom no saib hauv lub tsev seb lawv ua dab tsi hauv. Tag kis coob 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 li os, tag kis no hnov qab thaij lawm peb mus dhau lawm. No yog ntaus npas. No yog ntaus npas. Ntaus npas, no peb caug tes tsis muaj dab tsi ua ces tuaj ntaus npas ua si no lawm. Ub, pem roob no, tuaj ua si pem roob no. Mus xauj tom no seb lawv ua dab tsi tom no coob coob thiab. Tom no yog ua lub vias puas yog? Peb saib tom no, peb thaij ua ke tom no peb saib. Qhov no lawv ua lub tsev muag txhua qhov ntawm no. Lawv muag ob peb yam. Muag ob peb yam, yam twg kuj muaj, yam twg kuj muaj. Tom no, tom no cov tub ntxhais hluas lawv ua si tom no. Lawv qab mus xauj saib. Xyoo no lub tsiab peb caug ces tag li no lawm, tsis muaj dab tsi li. Kev lom zem los tsis muaj, lawv tsis pub ua ces tsis muaj kev lom zem li os. Peb los saib tau tus me nyuam ntawd paub nyaim tiag. Qhov no yog cov ua kev lom zem nyob no tiag lawm. Tag kis peb tuaj tau nrov tsis hnov qab tuaj thaij lawm. Qhov no yog kev qaub los noj no ua ke. Ntsis txhua txhua li os. Kuv coj peb mus saib txhua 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 qhov. Mej ua tau lom zem tshaj. Tam no muaj ib co no thiab. Cov tub hluas no lawv Tuaj lom zem pem no lom zem tiag tiag li. Tuaj ua viav vias los ua, cov nyob li cas los muaj. Seb ua viav vias saib. Caij kom zab deb deb mas. Caij mas, caij kom zab deb deb mas. Caij kom zab deb deb, peb thaij no peb coj tso YouTube hos. Tab sis nyob tag kis nej mus saib ces saib tau lawm. Coob tshaj, nram qab tseem muaj ib daim phiaj sau ntawd hais li cas no. Hais li cas no pom tsis tseeb lawm. Qhov no es peb pab hlua no los nram no los sib toj thiab as. Tshaj tias nce no poob plig nram hauv. Thaum kuv hais, lub sij los nyob no no yog tob kawg thiab tiag. Peb los saib nram no tob tshaj lawm, nram no ntsia ntsoov rau nrad mas nyob saum roob no kho siab zim los yog tsis tuaj cua, yog tuaj cua mas los sib kho siab li. Peb rov qab mus tom no. Yog cov yawm hluas nej puas pom tau puas lom zem xyoo no? Puas pom lom zem tsis lom zem xyoo no? Puas tau muaj hluas nkauj a? Tej mas tsis tau muaj hluas nkauj no puas xav nrhiav ib tug hluas nkauj? Ua li no xav tau koj lub Facebook saib hu cas. Thaum twg yog tias tus hlub, tus muaj lwm tus hlub no ces nws ho pom nws tias kuv nyiam raug no ces kuv, nws ho nrhiav tau ho hu tau ne. Xov tooj. Hais mas. Peb mus tom no, xauj tom no. Thaij rov qab tod peb yuav mus tsev lawm no. Ua ne, tub txwm hais kuv tas zaum noj no kuv zaum kuv tseem noj li. Zaum no tsis txhob hu lawm, tas puab tseem zaum ntev tas puab muaj nkawm ntau no mas puas. No mas xaib no, peb nkawm, xav, xav. Koj qhub tus luag tsis tau mas. Zaum tej txhob sawv mas. Xav los puab tseem muaj nkawm tim. Thaij mas, thaij mas, 10,000. Đúng rồi, 10,000. Không tính lớn bé đúng không? Peb los saib los peb rov mus saib tom no ntxiv. Saib sab tom no tsis tau los txog sab tom no saib, saib sab no tsam tseem thaiv hlua no. Thaiv hlua tsam muaj tib neeg dhia nram hauv qhov no. Tob dhau no. Mus tuaj sab tod tuaj mus sab tom no mus. Tej no lawv twb npaj tag, ua kev lom zem, tab luag tsis pub ua. Peb rov qab mus tom no, tom qub chaw peb tuaj. Lub twg puas lom zem os? Li os, puas tau muaj tus hlub? Puas muaj xov tooj? Yog nrhiav tsis tau tau no ces ho hais lub xov tooj, yog leej twg nyiam ces lawv ho hu tau tuaj. Hais xov tooj mas. Ua li lawm. Rov qab mus pem qhov qub na. Peb los saib xauv no lawm, tag ntawm kev no ib tug duab.